Thluachuahtu kan Pathian hmasa bik a min thiang thangṭhat um ko seh. Baibal ca kan rel colh ko hna lai. Tuzing kai thimmi hmun hnih a si. Jeremiah ngan pali a hme pathum zong kan rel hmasa lai. Bawipa nih hi bangin Judah rammi vialte hna le Jerusalem khuachungmi hna sinah a ti. Nan dinhtermi vawlei cu let u law hling lakah thlaici kha thla hlah u. Va rel rih lai. Bawipa nih hi bangin Judah rammi hna le Jerusalem khuachungmi hna sinah a ti. Nan dinhtermi vawlei cu let u law hling lakah thlaici tuh hlah u. Pahnihnak Samuel pakhatnak a ngan 30 a hme paruk zawn salai. Se cun David cu a lungre a thei ngaingai. Zeitintiah mi vialte kha an fapa hna le an fanu hna kongah khan an ngaih a chiat ngaingai caah mi nih khan amah kha lung i cheh awk lung i cheh awk an ceih lengmang. Sihmanhsehlaw David cu Bawipa a Pathian ah khan aa hrim ṭhan. Cathiang kan relmi Bawipa nih cuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun ah i ruahṭi ding sih tiah kai thimmi tlangpi cu kan i kan i hrimh ṭhan awk a herh ko, kan i tharchuah awk a herh ti kha kan tlangpi ah si ko lai. Vawlei cung minung vialte nih hin mihrut he mifim he cathiam he thiam lo he ṭhancho hi a duh cio mi kan si i nan duh dih la ti zong kha ka zumh. Cu ṭhanchonak ding ah cun a phunphun in kanmah le rup tein kanmah le sitawk te khan cawlcangh cio le kawlhawl cio zong kha si. Cun ṭhancho kan timi hi zeidah a si kan ti si cun karhter, neih ciami karhter, um rih lomi van karhter ṭhan. Cun ṭhancho kan timi hi zeidah a si ti cun vai ah ṭhanter kan ti lak cu cucu karhter soter ṭhanter kha ṭhancho kan timi cu si. Sihmanhsehlaw A nungmi vialte minung kan si ah saram kan si ah thingkung ramkung kan si ah a nungmi vialte hi a ṭhangmi kan si hna. Cu kan ṭhannak ca ding ahcun zeidah kan herh ti cun cu ṭhannak ca ding ahcun zohkhenhtu kan rak herh. A ṭhannak ca dingah zohkhenhtu kha amru bik kha rak si. Cucaah dum khi nan tuah cio kan tuah cio i nan dum hmun a ṭha ngai lai, ai rem ngai ko lai, thlaikheu keumi kan ṭha ngai ko lai. Asinain a zohkhenhtu nan fel lo i a zohkhenhtu nan rep ve lo cun na dum thil kha a lo tlau kho dih ṭhan. Cu nih a kan langhtermi cu kan pumsa zongah kan taksa zongah kan thlarau ca zongah hin kan ṭhannak ca dingah kan ṭhancho khawhnak ca dingah nifatin kan nunnak ah i tharchuah peng kan herh ko ti kha hika zawn ah hin a van langhtermi cu si. Cu nifatin kan nunnak ah kan tharchuah khawhnak ca dingah cun zeidah kan herh, zeidah kan tuah ve lai ti hi tuchun caan ah biapi tein ruat ṭi hna selaw ti kha chim ka duhmi cu si. Pakhatnak ah Laitlang te hika te hin nu le pa zong nih kan ziak cemmi si ruangah kan fian ol cem la tin ka ruah i dum in tahchunhnak chim ka duhmi cu si. Dum cu nan tuah cio kan tuah cio i dum kan tuah ka te hoi hlan cem vawlei kan leh. Cu vawlei kan van leh khawh bak thlaici kan thlak, thlai van keu, a van keu ciammam i a hung man tlawmpal in kha kan thlai keu te kha thi ti hlah seh, nung thai seh, Cun ei awk bar awk in chuak seh, a ṭhanrang seh ti kan duh ruangah ti kha ni chiar tein kan toih hna. Cu nih a langhtermi cu cu ve bantukin kan thlarau zong hi ti a toih ve kan rak hau. Kan thlarau na taksa kan ṭhan venak ca dingah kan nun thainak ca dingah khan ti a toih ve kan hau. Cu kan thlarau kan taksa ti kan timi cu zeidah a si kan ti si cun Pathian bia hi a rak si. Dum thlaikeu cu ti kan toi a ṭhan ve bantukin na thlarau na taksa kha na ṭhannak ca ve dingah Pathian bia in nai toih a hau. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cu Pathian bia kan timi ahcun Pathian bia tampi theih peng kan hau. Pathian bia cawn peng kan hau, ngeih peng kan hau. Crusade. kum hra ka kai cang. Camping kum nga ka kai cang. Ka hrin ṭhannak kum 20 si cang tiah rinh awk a rak ṭha lo. Nifatin kan nunnak te ah cu na taksa ka taksa le kan thlarau a ṭhannak ca ding ah cun thar i chuah peng, update i tuah peng kha minung nih kan herh cemmi kha si. Kan i tharchuah lo ca le kan update lo ruangah nihin ni ah kan ṭhang kho lo. Kan tharchuah lo caah, Pathian bia kan tharchuah lo caah nihin ni ah kan ṭhang kho lo. Na dum thlaikheu kha zarhhnih chung khi ti toih lo tein va um hmanh, a keu ka mi te khi zarhhnih chung toih kan um a si si ahcun zeidah a chuak lai? An thih lo hmanh ah an ṭhang hrimhrim la lo. Cu bantuk cu nangmah keimah zong kan si ve. Ka piang thar cang, Bible ka rel cang, Bible ka lim cang, voi kua voi hra ka lim cang tiah rit awk kan ṭha lo. Hlan lio kan tuah ciami, kan rel ciami, kan ngeih ciami kha pakhat hmanh rim awk kan ṭha lo. Cucaah nifatin na nunnak kan nunnak ah Pathian bia hi theih peng kan hau, cawn peng kan hau. Cu Pathian bia na theihmi na hngalhmi nih cun na nunnak khan cawm la. An tharchuahter khotu hi Pathian bia lawnglawng hi kan hriamnam a rak si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Na nunnak an tharchuahtu ah le update in tuah khotu ah cun Pathian bia hi pakhatnak ah a rak si. Cu Pathian bia cu na van theih a tam ve, nai pum peng ve, YouTube na thawngṭha na van ngai ve. Nithum nan nai pum, sangah na pum rih, veng na pum rih. Kha nai pum mi nih na theihmi nih khan, Pathian na theihmi nih khan an ciah, an ciah, an ciah i an cawm, an cawm, an cawm ve i khani khan na nunnak kha a thar chuah peng. Cucaah na nau hna, i rinh hna hlah seh. Hlan lio ka theih cang, ka ngeih cang, kai pum cang ti kha si lo tein nifatin na nunnak ah Pathian a bia in cu hriamnam pi cun i tharchuah hna si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi cu si. Pahnihnak ah cu kan thlaikheu te cu tilawng kan toih ciammam ahcun a ṭhang la le ten la hoi ti lai, an la kho ti lo. Cu caah cun pahnihnak ah cu kan thlaikheu te cu kan cawh vuat ṭhan i non kan toih ve hau. Non kan van toih tikah cun a te tampi an la i an mom i an ṭhan a rang i tuan lang te ah a theipar kha minung nih kan ei, kan ei khawh ṭhan. Cu bantukin nangmah zong na taksa na thlarau caah non nai toih bak hau, kai toih bak hau. Thlarau non zeidah a si? Thlacamnak bak khi a rak si. Thlarau non cu zeidah a si? Thlacamnak a rak si. U le nau hna, tuchun caan ah hin thlarau non na ṭhannak ca dingah zeitluk dah nai toih? Zeitluk dah kai toih ve? Thlai kheu ka zoh ko hna hmanh u. Non toihmi le toih lomi an dang bak la. Na dum thlai kheu ka va ṭhet hmanh u. Ka lei kam kha nan va toih hlah, ka lei kam kha va cuat piak lo nan va toih hmanh. A ṭhan ning a theipar kha ai dang tuk la. Cu caah cun piangthar cio cio, evangelist cio cio, pastor cio cio, Khrihfa upa cio cio, nubu upa cio cio, mino upa cio cio, nan ai toihmi le toih lomi cu lenglang ah i dang hmanh hna hlah usalaw na chung nun te ah nangmah te khan dannak tampi um. Cucaah nan toih kan herh. Thla cam tuk ve lomi, nan ai toih tuk ve lomi piangthar cu kanmah he tel cio in Pathian nih kan nunnak ah hin a ṭhawnnak a hmual hi fak tuk in ai langh kho lo. Zeicahtiah Pathian nih kan pehtlaihnak kha a tlawm tuk caah, non kha tlawm tuk kan toih caah Pathian sunparnak kha kan cungah duhning tuk in a lang kho lo. Cucaah u le nau hna, non i toih ko tuah hna seh. Thlacam in tang ko tuah hna seh. Thlacam le cam lomi cu mi hmuh kut tong ah i dan bak si ko. Ni sawm ni ul ve mi ul ve lo kan dang ko, kan dang ko. Mah ti zoh zong kan dang ko. Cucaah cun u le nau hna, non toih i tang ko tuah hna seh kan Khrihfabu hna. Nihin ni ah zarhteni thlacamnak zong pung tein kan tuah, tum tein kan tuah. A chuak mi an chuak ko, a chuak lomi kan chuak hlei lo. Cu ca cu zei kan ti hnga thla ti nai toih lawng Pathian bia lawng kan theih za loin kan ṭhannak ca dingah mi nih theipar kan ei khawhnak ca dingah cun non kan toih bak hau. Rawl kan mul khawh lo hmanh ah punghman deuh deuh cun thlacam ko hna sih. A cam lo vui rumronak cha khan cun non kan toihmi hi a pan te zongah a ning deuh ko cu. Rawl kan ul khawh lo zongah punghman thla kan cam ah hin cun kan non toihmi a pan te zong hin ai ning ngai ko. Hi kong ka ruah hin thinlung chuak tukmi cu a rak luan cia kum 25 lio ah Laitlang kan sining ma thin si. Mizoram khualtlawng van tam hna le motor hna van kal kho pah rang in khual an tlawng hna le cu ahcun motor lam kip i bo deuh amaw hmunhman rem deuh amaw lakphak dawr kha tua tung cio a si. Mah thiamnak ṭhanchonak kawl cio a si. Cu ahcun kanmah khua le thlualam kar in khintlang um cu khintlang cu hong cho le a bo le cuka te cun thlualam thong hmung pa nih sama ṭil te pa nih lakphak dawr tuah ve caw cu lio cun le cu hrawng hrang lakphak dawr cu zeithla si ti cun cini a rak har tuk cawhnuk bu kha a har tuk ve hoi ma cu lio te cu si cu lio cun kan pumsa nih hin a thlummi rum rak duh ve hoi a thlummi cu kan tawng kho hna lo lo mu a thlummi dat dum lo kha kan duh ve hoi ai kan hong thlatlang kan tlawng le cuka cun kan din lak kan ding tawn hna a vai kan tuah piak ve le tisa khi a nawi fangfang bak khi si a run deuh cu sung ve ning si maw kha a nawi fangfang te a pawl nawn te kha tuah kan din nan a thlum mi ai thim thei lo bak khi rak si holh lo te kan um ko le siangkham pawl khon tlawng ve le siangkham pawl chapo min tam ngai cho a dor a dor cun an ding ve an ding le a thlum lo tuk cang a pawl fangfang te lawng ka si buh hang bantuk khin um cang caw siangkhan pa na kal lai ah a timi cu ka pu na lak phak ti a pan tuk a ti na lak phak ti a pan tuk a ti le a thinrun tuk ve thong phung pa nih siangkhan papo nih ka dor lak phak ding ti hlah tiah a ti cu lio cu mu Cucaah cun unau hna chim duhmi cu nai toimi kai toimi kan non a pan tuk cu i tuak cio ko hmenh u. Thla na cammi Bawipa nai komhmi ka tuak hmenh u. Kan i lai dak kan cam le nazi minute pakhat phe lo cu zingka kan cam lomi kan tampi hoi la cu chun tlang kan tuan ciammam le nai toimi cu a pan tuk ve cu kan pan tuk ve cu. Cu sau le nau hna langhter ka duhmi cu mi nih kan thei kan par ei khawh ve nak ding ahcun non tampi kan toih hau. Pathian bia kan theih cang hna, kan theih cang hna asinain a hram nan kan toih lo ruang hin dawh fanu fapa zong nih nupi zong nih an zumh khawh lo cu an kan zumh khawh cio lo cu cucu kan pan tuk caah an rak si. Tu chun thok tein non tampi toih hna selaw thlacam ah tang hna ti kha langhter ka duhmi cu si. Non tampi a toihmi kong kan theih hna lawng si loin kan mit nih hmuh bakmi hna cucu chim ta ka duh. Nizan ah siangbawi nu le pa cai kan hman piak ai a rak rami vialte cammi nan hmuh ko hna kha nan hmuh ko hna kha non tam tak ai toihmi an si. An kong kan theih lawng si lo keimah zong bawi kan va tlawng hna zan khan kan va riak ve hna le khi zei kan ti lai zu sa nih a ṭemmi hna kha an zohkhenh hna le zan khat kan va riak ve hna an sin zong ṭha te kan va hmuh hna hna theihnak lawng si lo kong theihnak lawng si lo a tak kan va hmuh hna zanzan zongah zan zongah an nupa an caan khan an hmang hna. Zei ruang dah khi hna nupa khi tikhi an um timi khi langhter ka duh ca khan si. Mi nih taksa mi nih zoh ahcun mihrut hna dawng tiah ti phu an si cu. Annih cu suai cia zong um lo, banzat tuah cia zong um ve lo, system ning kan ti la cu a sining in kal zong um lo. Kanaan pawng set he computer he suai cia in khin um lo. An rian tuan ning khi. Sihmanhsehlaw khi rian nganpi an tuah khawhnak cu zeidah a si ti si cun non chah tuk in toih ca rak si. Siangbawi nu nih non tam tak chah tak ai toih. An pa nih ai toih ve. Ni 40 hna in rawl an ul i non tampi na toih. Atu ah a bawmtu sah thawng hna khi ni 40 in voi thum rawl ul cang cu. Khati lawng tein khua an sak tikah non tam taktak an toih ve tikah cu na toih lio Bawipa nau ve ciammam le Bawipa nih a zumhnak ṭhawnnak a pek ciammam hna le cu nan nan toih ve ruangah Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a pek hna thawngin khi dirhmun ah khi an tuah ngammi kha rak si. Zumhnak in Pathian he chawnh bu bakin khi rian hna khi ralṭha em em in an tuahnak khi si. Siangbawi pakhat nih rian a ṭuan. Sahnak ah thongthum lawng hmuh ko cu mu. Minung 3000 nih cun dawh atu ah ding ei pawl cawmmi hna khi 42 an si tu ah khin. Anmah dawng 50 an si. Minung 50 ei zingzan ei tuak ko. Inn panga hlan hoi rih. Ala kha 3000 lawng soi rih. Hei tuak ko hmenh u. Zei ruang dah cu hmanh si khawh? Non tam tuk an toih ve caah Thiang Thlarau Pathian kan komh tuk ve ruangah cu Pathian nih cun a ṭanpi ve hna i an zumhnak kha cohlan ve hna i zumhnak an ti khi tuah ngammi a rak si. Nizan ah kan Khrihfabu a rami vialte nan hlawk dih hna kha kan zoh hna tikah khan a mitthli tla hna a ṭap hna cu lawng te nan si. Nizan kha kan hlawk tuk cio. An chimmi le kan chimmi ai dang bak. Keimah chimmi ka palh tinak um lo, amah zong hmaan tinak si cu ka chimnak a si lo. Asinain annih an chimmi le kan chimmi ai dang. Kei nih cun tahchunhnak ah mi nih caan ṭialmi ka rel ve le pakhat pa nih Pathian zummi nih ca ṭialmi ka rel ka rel ve le thawngṭha ka chim hi te ko seh. Bible ka rel ve thawngṭha ka chim te ko seh. Asinain annih cu na hmuh ko hna kha. Non nan toih an toih an toih i direct in Bawipa bia na rawhmi kha an ton cangmi, anmah nih an pil cangmi, an tem cangmi, cu Pathian nih a tuah ciami hna an cung ai langhmi bak kha an chim ve tikah ai dang tuk cu, ai dang tuk cu. Cucaah cu nau hna kan thei kan par hi langh khawh ve nak ding ahcun non tampi in toih kan hau ko. Non tampi in toih kan hau ko. Mi nih kan nun hmuh khawh ve nak ca ding ahcun, mi nih kan thei kan par lak khawh ve nak ca ding ahcun Pathian bia theihnak lawng in ti lawng a za lo. Non ve hrimhrim kha toih kan hau ko ti kha chim ka duhmi cu a si. Minung tampi cu, minung tampi cu Malaysia i UN zung kan luh lai ah chet nan kan toih ve le thla kan cam ve ciammam le makha nan kan toih mi tu tiah ai mi kan um hna cu a si kho lo cu. Zeimaw caan ah kan fale dam lo caan ah maw, zeimaw zeimaw pingpang caan ah maw, zan khuadei nan kan toih ve le kan rinh thai. Pathian bia hi rinh thai ding ah timi si lo. Nikhat ca voi khat, zan khat ca voi khat, cu lengmang in thar i chuah ding kha Bawipa nih a bia zong ah khin chimmi kan rak si. Kha ṭha te ngai hna ci tuzing hi. Ka rak sin ṭhan lio ah ka pian thar ka ah ka rak cam tuk ve ko, ka theih tuk ve ko tiah kan ti lengmang i a ṭhingṭal kha kan rilh lengmang sual si cun matin si khawh kan si. A ṭhingṭal cam ciami, tuah ciami, toih ciami kha kan rinh peng ko si si cun matin um khawh kan si. Ṭihnung ngaimi si. Jesuh nih Luka thawngṭha kan 13 paruk pakua chungah theipi kung in bianabia fiang tein kan langhter ko kha. Mi pakhat pa um le dum a tuah ti ko kha. A dum chungah cun theipi kung a cin le a ti. A cin le kum thum chung bak a tlai maw tlai lo tiah a veh peng e a ti. Asinain kum thum chung ka theipi kung ka tlai ti lo. Cucaah cun a timi cu dum hngaktu pa timi cu hi thingkung hi kum thum chung bak khi ka veh lengmang le a tlai lo caah a ti. Vawlei dah men a la hau le hlonh tiah Pa Pathian nih a ti cang kha. Ṭha tein ruat hna sih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thawhmi cu dum congtu pa Jesuh nih a thawhmi cu ka pa a ti, ka pa a ti kha. Tukum khat cu van hngak ko rih. A hram ka cuat piak lai i a hram ka vorh piak lai i non ka van pek ṭhan lai i ti kha. Cu i a tlai ko ahcun a ṭha ko lai a ti. Sihmanhsehlaw cu i a tlai lo ahcun kan hau te ko lai ti kha. U le nau hna, na hrin ṭhannak, ka pian thannak, Pathian fa kan si kan tinak he kum zat ka si ve cang. Kum zat kan si ve cang. Zeitluk dah theipar kan tai ve cang, zeitluk dah kan thlum ve cang, zeitluk dah kan al ve cang. Pathian nih thei u, thei ve ning an kan timi cu hau ko timi kan si cang hi. Hau ko, kum thum chung ka zoh cang i vawlei dah men a la. Vawlei dah lak timi cu mi nun lam a chawl. Ka piang thar ka piang thar ti tung le amah kel te si ko ti khi dawh si cu. Hau ko, hau ko, kum thum ka hngah cang le a hmur te lawng a ṭhang, a bia te lawng a ṭhang, a zia amah kel te si ko, hau cang ko timi kan si hna hi. Asinain Jesuh nih a vel ruangah kan dawt tuk ruangah a pa nawl ka pa kum khat te zong hngak ko rih ka cuat piak ṭhan la nan ka toih ṭhan la timi kan si. Kum khat hngahmi kan si u le nau hna. Kum khat te lawng Pa Pathian a kan hngahmi kan si hi philh hna hlah usih. Tukum thong le kum 20 chungah 22 chungah nai toih ve lo hi nan nai toih ve lo ti nai toih ve lo ahcun kum di a haumi kan si cang lai hi. Tukum kum thum thla thum a kal cang. Thla kua cai kan nei. Hi chungah lunau hna ti ai toih lomi nih ti toih tuah hna si. Nan ai toih lomi nih toih tuah hna si. Na tlai ve lo ka tlai ve lo he na fanu zah na tlai ve lo he Khrihfabu zah na kan tlai ve lo cun kum khat caan pek kan si. Bawipa a thau tak sual la. A ka nau nu cun dih sang ko. I hrim khawh ṭhan um ti lo. Cu caah unau hna Pathian bia le an non toihnak in thlacamnak in thar i chuah ṭhan ko na si ti kha pathumnak ah chim ka duhmi cu si. Palinak ah mupi nih ai tharchuah ning kong hi chim ka duh. Mupi kong hi research a tuahmi an tampi ka leh la ve le ka si khawh tawk tein research an tuahmi ka zoh ka zoh ka zoh le a dang cio hoi. A khua le a caan maw khua le ram maw ai khah lo ruang si hnga maw a mupi dek a hmet kan an vai an khat kha lo dek Laitlang hmun le pi mupi le American mupi nak ai khat rua lo ti kan ka ruah. Research an tuahmi ka zoh tik a dang dih a dang dih. Asinain a tlangpi tin ka van lak. Mupi cu a ti kum 30 le kum hnih in kum 47 tiang khi an tet ṭan a si. Khi tiang kan nung ti si. A karlak ah sava se cum phun dang va si ve an tet ṭan ve hrim khi kum 30 le kum hnih in 47 tiang a si ti si. Cun an thlai tipi a ngan khi pe ngan pe ret tiang a sang khomi an um ti si. Cun an tung a san khi pe hnih pe thum tuk an sang kho ti si. Cun an rih hi pawng hlei hnih pawng hlei li karlak an rit te ti si. Cun an mit nih hin meng meng hlei meng hnih chung bak an mit nih hmuh khawh ti si. An mit a ṭha tuk. Cun suimilam pakhat ah hin mengza le mengkul in mengza le meng 50 tiah an zuang kho ti si mupi khi mu. Cun an ṭhawn tuk ve ning cu tufa khi a tlaih bak le hmur in cuk bak le an tu chung in a bu tiang an zuampi khawh ti si. Cutluk in mupi khan cak. Le vadang he khat lonak cu ruahpi van sur minthla van lek le khi ṭohrang ciammam le khi lio ah khin Vadang cu an bu ti an bok hna le te khan khu an sa ti si. Mupi cu thlichia a van thawh bak khin ai ziak tuk le a bun chuak ciammam le cu thlichia talet bak a tlong ti si. Thlichia kha thalang na a hman ciammam le a za lawng ai zo le thlichia in a nung le khatete khan thlichia talet pawl khin leng a chuak e ti si. Le a bu tu hi cu a fale cawmnak le a fale rawl peknak le a fale tinṭan peknak le hin a hman e ti si. Le cu sa ko sala mupi hi Bible chung keimah nih ka zoh ve le vai ah tampi um ko la cu hmun hlei sarih ah ka hmuh khawh ve. Cu hmun hlei sarih ah an ṭialmi ah cun a chiatnak pakhat an ṭial lo. A ṭhawnnak le a thil ti khawhnak lawng te kha an langhter. Le cu nih langhter ka duhmi cu mupi zei ruang ah dah vadang nak an ṭhawn bik ti kha si cang. Mupi zei ruang ah dah vadang nak an ṭhawn bik ti si ahcun a phi kan hmuhmi cu mupi cu a ṭhawnnak bik ti a thlapi khi a ti kum khat voi khat bak in tharchuahnak ai tuah ti si update ai tuah peng ti si. Kum khat voi khat bak a thla khi amah te ai phawi le pathum pali in ai phawi ve a zate phawi lo in mu voi khat phawi kum khat ah thlali hna voi khat ai phawi mah khan kum vui chuak bak ai phawi bak khat te khan kum khat voi khat bak a thla amah te ai phawi le ai phawinak hmun te ah khan thla thar an keu lengmang le a cawlh ṭhan lengmang le khan nih khan ṭhawnnak a pek ti si. U le nau hna, tuak dah hmanh hna seh. Mupi a ṭhawn khawhnak cu, a thla a ṭhawn pengnak cu amah tein tharchuah ai tuah peng. Amah tein ai dok. Amah tein ai dawh. Zeitluk a fah zong ai dawh a thla kha. Kum khat voi khat ai tuah peng fawn hoi. Cucaah vadang dah ṭhawnpinak a rak si. Cucaah nangmah keimah ve zong hi nin ni thawk in i seh chih tuah hna seh. Kum khat pakhat te in i dok ve tuah hna seh. Tukum ah olnak in chim ko seh. Mi kong ceihnak kan hmanmi i dok pak tuah hna seh. Kum vui ah hakkauhnak i dok ko tuah hna seh. Vui chin ah biaperhnak, lihchimnak i dok ko tuah hna seh kanmah tein. Mupi bantukin kum khat voi khat i thar kan chuah ve ko si cun kum nga kum ruk kan kal ahcun kan i neng sut ko la. Atu bantuk kan nung ti hna la lo. Mupi ṭhawn bik hna zei a si lo cu amah tin ai thar chuah peng, a thlai dawh peng, thar an keu peng. Cu bantuk nangmah keimah ve zong nih hin kum khat ah pakhat te bakin kan minung hlun ṭemṭawntu khate kha kanmah tein i dok ve hna selaw thar chuah ve hna selaw hi hnu kum kua kum hra rau ahcun na fanu nih na fapa nih aw ka pa hi ka nu hi tiah khan na nun cawn awk tlak khan nan chuah kho ko lai. Cucaah i tharchuah hi kan herh hringhran ti kha langhter ka duh cu si. Mupi cu kum 40 man pha ciammam ve le an tar ve cang le zeihmanh tuah kho ti lo ti si. Nga nawn tlai kho ve ti lo, an tin kha a bual ve cang, 40 tling ve cang le mu tar lei pha ve cang le rawl na kawl kho ti lo, ani sa ei lawng te si tikah khan sa va ve kho ti lo, an va la kho ti hna lo. Cu ahcun mupi khua ruat le mupi nih kum 40 tlin bak ahin biakhiahnak pahnih a tuah ti si. Cu biakhiahnak zeidah a si ti pakhatnak ah thih lawlaw. Thi lawlaw na ṭha ko lo maw pakhatnak. Pahnihnak biakhiahnak tu cu a har taktakmi i thlennak maw thar i chuahnak mah tein hmul i phawi dih ṭhan mah tein hmur i dawh dih mah tein vei kha a tin kha i phongh dih tin ai phong khawh ve i hmur ai phong khawh ve i a thla ai dawh khawh dih ve bak a si si cun kum 30 kha a nung ṭhan ti si. Cucaah mupi nih khua ruat ve le hoi kei cu aw ka fale ca than tlai rih ning zei khom paoh siah tem ning tuar ning keimah te bak hin vei ah i thlennak tuah tuah ko ning ta biakhiahnak a van tuah ti si. Cu van tuah bakin a tuahmi cu cu mupi nih cun vawlei cung lungpang ah a sang cemmi kha a kawl le lungkua kawl ti si. Cu ahcun cu lungkua a va lut le an ti. A nu si ah a pa nih leng hngah ve. A pa nih tharchuah lai tuah a nu nih hngah ve ti si. Cuka lungkua chung cu khua sa ve ciammam le zeidah tuah ti cun amah te bak in mi nih dawh piak lo no a hmul ai phongh dih ti amah te bak in che a hmul kha ai dawh dih a hmul tarmi vialte kha ai phongh dih ti si. Cu hnu cu kuttin ketin kha ai phongh ṭhan ti si. A hmur hi a donghnak ah ai tuah ti si cu. A hmur kha lung lung ah lungpang cung bak ah cun che a tat le hei tuak man har lai ning hi a thi chuak dih a vun thim mang dih a hmur thi chuak dih a chuak kon a pong kho hlei lo a ku a cal ve ti ding kho ti ro ei kho ti lo a tem lai ding tuak man cu bu ah cun amah tein tharchuah ka hau a ngah lo ka fale caah nun dih ka duh a ti le a celh na ve lo bak cun a hmur kha chet a tat chih dih tuak hmenh u mupi nih midang fial bak hna lo cu amah te bak te ai tuah dih har ko ka lung chuak mi cu hi ca ka rel lio ka lung chuak mi cu ralkap lo nih rak tuah piak sa ol deuh hnga ka ti ralkap nih ka anan tuah piak hnga le elok ṭha hnga la fak in deuh hnga kei ti cu aw mah in mah tuah cu a har ve lai ning he a hmur fak tuk cang cu mu a phing tuk cang la cu mu cu bu a tong hoi ni lo ai zingka tho ai tat bak hau than hoi a fak ko na ten che i tat chih cu a tat chih cu u le nau hna cucaah cun unau nangmah keimah ve zong hi thar kan chuah ve nak ding ah hin mupi bantuk in kan tem ve hau kan tuar ve hau mi nih campiak pengmi si awk ah ka ti lo mi nih mi nih campiak cawnpiak mi nih tuahpiak peng kha or ding ti la lo mupi nih midang a fial bak hna lo a fial bak hna lo amah te bakin cu vialte cu ai thim ve bak le harnak temnak im ve bak cu vialte ai tuah cu a ti nizal ni 50 rau ti thlanga chung thlanga chung bak lungkua ma te bak cun ti lo rawl lo bak in khat khan ai tuah ti se cu a van lim ve ciammam le hmur thar hong keu thla thar a van keu te a zei poah thar van chuah ciammam le hlan lio a ṭhawn tluk te khan a ṭhawng ṭhan le a fale pawl ca khan kum 30 bak kha a hlei nung e ti si kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh u le nau hna nangmah keimah ve zong hi kan taksa dam kan duh ko si cun kan thlarau him kan duh ko si ahcun ṭemṭawntu kan sinak vialte kha kanmah tein i cheh dih kan hau kanmah tein i phongh dih ve kan hau Kum 30 chung kan i ziak tuk cangmi kan lihchimnak, kan biaporhnak, kan dinnak, kan einak, mi kong kan ceihnak hi kan hmur hi mah tein i tat ve kan hau. Kanmah tein tuah ve kan hau. Kan kut kum 30 chung zarhai kan tlaihnak, cakua khusi kan tlaihnak, sualnak palhnak kan tuah ah kan kut hi kanmah te khiah ve kan hau, i ṭem ve kan hau. Kan ke kha su hna kan kaltertu, sualnak palhnak lam kan kaltertu na ke kha mi nih fial ve ti loin kanmah tein i khiah ve, i ṭem ve kan hau. Voi tampi cu cakuak khuhsi ruang romro hna kun pawng rumrum hna dawh Pathian kan hal tawn cu ai tlak ti lo zong hi. Bawipa kuiza kai phiat kho lo ka phiat ter hal ti hna la si. Hal awk ai tlak lo. Kanmah tein tuah khawhmi si. Pathian nih khamhnak he a za tein an tuahpiak cio cang hna, kan tuahpiak cio cang. Maw a Khrihfa nun tiang ah hin Pathian a ka tuahpiak lai ti kha bawh ding si ti lo. Pathian hi tu ahcun thlarau kan umpi i tuahpiaktu Pathian si ti lo. Bawmtu thlarau lawng si cang. Cucaah cun nangmah te nih tuah ve, ot ve hmasa kan hau. Cu nai tuah ve i na ot ve hnu ah bawmtu Thiang Thlarau nih an bawmh ve hna lai i teinak na hmu lai. U le nau hna, cucaah cun mah te nih ot ko tuah hna sih. Mi nih kul piak hna seh, ka cam piak hna seh ti kha hngak ti hna hlah sih. Mupi nih hin mi zei fial hna lo. Vei ah an pa kan ti la cu a leng ai hngahter. Kan pa ka cel ti lo ka hmur nangmah nih ka ti piak a ti nai sai lo cu. An pa nih leng ai hngahter. Vadang nih harnak an pek la ti le ai hngahter ko cu. Amah tein a celh na lo te a hmur chat ai tat ai tat ve. Cucaah u le nau hna, an ṭem an ṭawn ṭu, taksa an ṭawntu thil tampi um cio. Kha zong kha nangmah te i tat ve hau, i tuah ve hau. Cu nai tuahnak tuah bawmtu thlarau nih an bawmh ve lai i luatnak na hmu lai. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Panganak, a donghnak, David ai tharchuahnak kong te khan donghter ka duh. David le a hawile pawl cu ti kha aw. David le hawile pawl cu Amalek ral he na tu le ti. An i thumnak ah an va kal i ti. Ziklang timi khua an va phan i ti. Cuka cu Amalek pawl nih an rak hranh ciammam hna i khua an rak dua dih ciammam le David le nau le a miphun vialte kha fanu fapa vialte kha an rak tlaih dih hna le ralkap nih Amalek ralkap nih khua an khangh hlei ah khan an rak lak dih hna, an kalpi dih hna. Cu khua an khangh hnu le an kalpi dih hnu hna cun David le nau le pawl kha an hung phan a ti kha. An van zoh ciammam hna le David nupi pahnih ti ko kha mu. David a nupi pahnih zong ai tel ve, Nabal nupi zong ai tel ti kha. Israel mi vialte kha an kalpi dih hna, an tlaih dih hna, ral an tlaih dih hna. An hong pha ciammam le an lungrawk tuk le an ngaihchia tuk ti si. Cu ruangah cun mi, mi nih khan David tiang kha amah hmanh kha lung in cheh ding in an ceih ee ti si. A tangah van pe rihmi cu an ngaihchiat tuk ah hin an ṭap le ti caw ṭahnak thazaang an ngeih ti lo tiang an ṭap ti. Ngaihchiat phu si ti u. Atu lio Laimi nih kan tonmi ai lo ngaimi cu si. Nihin ni ah Lairam ah ral thawh lio pi si. Olnak in thlantlang van la ko seh. Thlantlang in khangh piak dih te ko seh. Tlawmte lawng um cang. Thlantlang in khangh ngawt. Kan kan lungfak cio hna, lungfak cio hna. Che ta an zam an vei. Asinain nihin ni ah inn a kang ko nain minung cu Bawipa thawng kan him rih. An kut kan phar haw lo. An kut kan phar haw lo. Cun kan zam ko e, harnak kan tong ko kan ti ko zongah mah le khuaching cio hna zam sari sari. Mizoram te hna zam sari nuam deuh um khawh sari. Hika ram thumnak unau pawl nih che ta khua kan khan piak hna le kan chawnh kan biak hna le tangka zong kan bawmh hna le a si khawh chok ding kan hnemh hna. Asinain David le nau le pawl cu kha bantukin an ton lio hnemtu an nei ve ti lo annih cu. Miphunpi nih zawnhnawhtu an nei ve ti lo cu annih cu anmah bak khan si. Aw kha nan herh ning an aw ralkap hriamnam kan bawmh hna lai ti zong an um ve ti lo. An nupi le fale kha ral nih an lak piak dih fawn hoi hna. Khua an khang dih ve hoi ṭung. An tem lai ning an tuar lai ning tuak hmanh u. An tem taktak lai ka si. Nihin ni ah nangmah keimah zong kan tem tuk ni tuak hmanh u. Kanmah nak an fak deuh rih annih cu. An nupi le fale tiang an kut pha cang i ral kut pha kan thah khawh an si nawn khawh an si cang. Kan hmu ti hna la ti kha ti dawk ṭha ti lo. Asinain David nih khua ruat khua ruat khua ruat khua ruat i zeitindah ka tuah hna lai? Amalek ral hi ka tuk hna lai i ka nupi le ka fale le ka miphun ka lak ṭhan hna lai timi kha a phun phun khua ruat le David nih a donghnak a chuahmi cu hi ka lak khawhnak ca ding ah cun ka tuah lai ti a phi chuahmi cu Bawipa i hrim ko ning a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun a ti, David cu Bawipa Pathian sin ai hrim a ti. U le nau hna, hi nun te hi kan herh tuk rua ti ka ruah. Nihin ni ah kan tonmi ai chap chin lengmang. Lairam kong he, Russia kong he, Ukraine kong he kan tonmi nih hin thilrit a kan pek chin lengmang cang, pek chin lengmang cang. Nihin ni ah a hngalmi nih kan chimnak ah zeimaw zeimaw ti thil um sual ahcun ralpi pathumnak tho kho ti tluk tiang khan an chim cang. Nihin ni ah kan thinlung nan thinlung cio ah cu buainak bainak zeidah kan ton lai ti lo te nih kan thinlung a kan tuai. Atu lio caan te ah hin atu lio na nunnak ka nunnak ve ah hin minung ah ralkap ah tangka ah neihchiah chawva ah nai hrimh sual ahcun khan khan damnak an pe hna la lo. David zong nih khua ruat a ruat a ruat a ruat i Bawipa a hrim ko ning, Bawipa ti khawh ko te ti kha ai fiang ve i Bawipa ai hrim. Cucaah ka dawtmi u le nau hna, nihin ni kan thilrit vialte zong ah hin thil dang thil dang thil dang fuh loin Bawipa tu ka fuh ve ko hna selaw, Bawipa hrim ve ko hna selaw, Bawipa tharchuah ve ko hna selaw, cu nih cun teinak an kan pek ko la ti kha langhter ka duhmi cu a si. David Bawipa ai hrim ciammam le non na run toih ve ṭhan ciammam le a thangṭhat ve ciammam le ti van toih ṭhan ve ciammam le Bawipa caan van pek ciammam le ralkap sinah kaltak ve ciammam le caan van pek van pek thla van cam ciammam le Bawipa kha bia ruah a donghnak ah Bawipa bia halmi cu Bawipa hi mibu hna hi ka dawi hna la maw tiah a hal cang. Pahnihnak a halmi cu ka phan hna la maw a ti hoi rih. Non toih hrat cu Thiang Thlarau nih van chawmh ve ciammam le Thiang Thlarau Bawipa nih van chawmh ve ciammam le Bawipa nih dawi hna na phak hna la tiah a van leh. E ti le Pathian bia ning tein Amalek ral pawl cu an va dawi hna le an va tuk hna le teinak an hmuh. An nupi le an fale le hranchaw vialte an kalpi vialte zong kha pakhat men hrelh lo tein an kirpi khawh ṭhan hna ti kan Pathian min thang thangṭhat um ko seh. Bawipa i hrimhnak aw, Bawipa i hrimh hi aw, Bawipa chung a luh hi aw, teinak a si ko eh. Himnak a si ko eh. Kan hnangamnak si ko eh. Catluk in khua kang dih maw an hngal lo cu. An nupi lam fale ralram ah an kalpi dih hna, ral nih an tlaih dih hna. Sihmanhsehlaw cu vialte a tei ṭhan khotu an nupi lam fale he an chaw an va he pakhat men bau lo tein an sinah a phaktertu hi zei si Bawipa i hrimhnak kha rak si. Unau hna, nifatin kan nunnak ah kan tuah ṭhingmi kan cam ṭhingmi rinh lo tein thangṭhat ṭhingmi rinh lo tein nifatin kan nunnak ah Bawipa i tharchuah peng ko hna si ti kha ka chim ko tawk si ko seh law Bawipa nih kan zate caah chuahnak kan pek piak ko seh.